guys, hari ini saya Liana akan unboxing Biomini versi 3 ya. Biogras Mini versi 3 dan Tumble VSN ya. Karena VSN adalah kita dan kita adalah VSN. Oke. Ini Biogras Mini versi 3 ya. So cute, right? Biomini versi 3 ya. Bentuknya seperti ini. Sangat imut, kecil dan cocok untuk dijadikan air hexagonal di tumble. Oke. Kita lihat tumblenya. Oke, tumblenya seperti ini ya. Jadi boleh masukkan Biomini di tumble VSN, kemudian diisi air minum dan jadilah air hexagonal. Oke, boleh diminum setiap hari untuk kesehatan sekeluarga ya. Boleh dibawa untuk anak-anak ke sekolah ataupun bepergian. Sehat dimulai dari minum air Biogras setiap hari. Oke, kita live di next bye bye.